Bengur Chukjagwi Thwikha class 10 no Porinai Bisichinwi Omarni Khoroksa Chwrai mung diptono pal lai thangna 12 July salmariwa kamini kaisa bolongo Bengur Chukjagmani diptono aboni yagolo kulum kajagwi nogono klaijak tongmani diptono pal paithago phar sal phungo bukungte bukhukte thiphaiyei Thwikha Bengur Chukjagnai osrai party mung Bishalgor thanani Sunamganj amsayo lai thangnai 12 July salmariwo bai bro bai thanglai kamini kaisa bolongo Bengur Chukjagmani diptono pal mungoi Bishalgor Sunamganj amsani Bisichinwi Omarni Khoroksa Chwrai oboni yagulo nogono painkiller bithisaroi tei sakham nogo tlanglia bono bini buma bufa song Bengur Chukjagmani horni simino lumkha diptono obai keno saltham romoi lumjak tongmani o Chwrai paithago phasal phungo bukungte buktui thi phaijaka diptono pal mungoi o Chwrai oboni yagulo dodro Bishalgor sakham nogo tlangai thangka bono buma bufa song phiaba Thwikha hani saka bono sakham nogni saknaini rok party mungni yagulo kemang masala kha nukuni borokno khoboi amjeng joto lukrok চাকরি কেমন দিছে পরে বাইতেছে গরম সে তুষার ডাক্তার দেখাইছি তারপরে বলে দিছে ওষুধ দিছে ওষুধ তুই করাইব 10 টাকা ছাড়া দিব কালকে দেখাইছি কইছে ছাড়া দিব কালকে রাত্রে বেলা আসলো সকালবেলা ছাড়া দিছে আপনার বাড়ি কোন জায়গা? হ্যাঁ আমার বাড়ি সুনামগঞ্জ কয়লা সুনামগঞ্জ। হ্যাঁ সুনামগঞ্জ। ওর নাম কি? ওর নাম কি? দিকতুলুবাল কোন ক্লাসে পড়ে? ক্লাস 10 আপনার নাম? আমার নাম দিলীপ পাল paithago postmortem paimani yagulo nukuni borokni yago yaphari rijaka diptono ni mangkathei Bishalgor ni simi Asisni kokthum Chini Khorang